Tanyoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan keizinan Allah lah, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe masyarakat gampông Abeuk Mudi, ya. Abeuk Mudi, ya. Abeuk Mudi ka tapeugah saboh upacara, yaitu memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin dari bunoe beungoh phon tapeugah khanduri Maulid, taundang jamé, tabri khanduri keu jamé, tasantuni aneuk-aneuk yatim dan yatim piatu. Gohlom puas até geutanyoe mi dan ayah, sigohlom talaksanakan memperingati kelahiran beliau nyang sedang geutanyoe laksanakan bak malam nyang berbahagia nyoe. Ban bandum geutanyoe taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilikot nibak nyan seulaweuet dan saleuem, mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'u zaman. Ureueng syik ulôn tuan bandum mak dan ayah, makna daripada ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, teumasok abi geutanyoe pimpinan dayah, imum syik masjid, imum meunasah, tergolong kepada ulama nyang muktabar. Setelah ulama nyang muktabar, sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali, itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama nyang muktabar, ulama wata'u zaman. Setelah ulama nyang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat donya. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureueng syik lôn tuan bandum. Dilikot nibak nyan takzim mulia lôn tuan antara para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan bandum. Takzim mulia lôn tuan keulah kepada Al-Mukarram gurée kita bersama, abi pimpinan dayah, dan juga takzim mulia lôn tuan Al-Mukarram Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang lôn tuan muliakan. Dilikot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik nyang na dalam gampông geutanyoe, bak malam berbahagia nyoe, maupun geuchik lam gampông geutanyoe ataupun geuchik di gampông luwa, nyang hana dapat lôn tuan sampaikan nama satu persatu. Dilikot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan nyang na dalam gampông geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Dilikot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Sekdes nyang lôn tuan muliakan. Dilikot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan, terutama sekali kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ureueng syik-ureueng syik lôn tuan bandum, cupo-cupo lôn tuan, ustazah-ustazah, aneuk-aneuk yatim dan yatim piatu nyang lôn tuan muliakan. Dilikot nibak nyan terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada sahabat lôn tuan, mantan Teungku Geuchik Tuha, sahabat lôn tuan di Banda Aceh, meurumpok bak malam nyang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, lôn tuan mantong meuturi deungon beliau. Dilikot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada sahabat lôn tuan Teungku Muhammad Hatta dari Juli. Beliau sahabat lôn tuan watée dara-dara di Jeunieb, umu 15 thon deungon beliau. Alhamdulillah, meurumpok lom bak malam nyang berbahagia nyoe. Dilikot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada rekan lôn tuan nyang hadir dari Banda Aceh, Gampông Baru, Kecamatan Baiturrahman. Beliau mantan kaur geuchik, saat nyoe sibagoe anggota tuha peuet, Gampông Baru, Kecamatan Baiturrahman, hadir pada malam nyang berbahagia nyoe. Dilikot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan nyang sangat istimewa kepada ketua pemuda dan anggota pemuda, dan juga kepada ketua panitia, anggota panitia nyang ka bersusah payah geutelepon lôn tuan keudeh Banda Aceh, geulakée langkah lôn tuan keunoe u Juli Bireuen mi, brat that-that bak lôn tuan jok watée kana lalu kiek that-that. Alhamdulillah, kana sahabat lôn tuan nyang mohon Teungku Muhammad Hatta, lôn tuan jok watée mi bak malam nyang berbahagia nyoe, walaupun dalam keadaan ujeuen. Teukeupak that-that trok lôn tuan jak nyoe keunoe lôn tuan kalon podium disediakan di ketua panitia cukup that-that indah. Ka geupasang ayu-ayu, ka timoh bungong-bungong lipok likot lôn tuan lé pajan an, kan. Mungkin bak geupike-pike lé ketua panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that, ganteng. Padahai Teungku Mulla Azis ka singét 'oh geujak. Nyang gigoe-gigoe ka lagèe jeuneula bukét. Duek that lôn pakék bajèe blek-blek, keumat leubeh blek-blek podium geusediakan lé ketua panitia. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Karena geupeugah lé ureueng tuha jameun na mat, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông karena mantong udép ureueng tuha-tuha. Peureulèe beukong peugeuh hai aneuk muda kapula bak geureunong. Peureulèe beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan nyang dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ureueng syik lôn tuan bandum. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sagai ngon droeneuh. Karena lôn tuan kalon meuneuka ureueng inong ka meucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumé panitia teungku geuh gura hi. Geuhi keudeh teungku. Ulôn tuan geuhôi di teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh hana salah mak. Saban lagèe nyoe boh nan manok Australia. Nan sagai Australia dituh, pane di Australia. Lôn tuan lahé di Meunasah Lueng Teungoh Jeunieb, Kecamatan Kabupaten Bireuen. Kabupaten Aceh Jeumpa, Bireuen. Saboh gampông ngon Abi Nas dan keuluwarga lôn tuan Abi Nasruddin. Ureueng syik agam lôn tuan Trienggadeng Pidie Jaya Meunasah Sagoe. Bak gampông nyang ipok aneuk muda di Spatistan nam droe nyang saboh nèk ngon lôn tuan. Inan kuburan mi dan ayah lôn di Trienggadeng Pidie Jaya. Di Jeunieb mi syik rot mi lôn di Jeunieb mandum Meunasah Lueng Teungoh. Saat nyoe lôn tuan tinggai di Gampông Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Gampông Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Pendopo Wakil Gubernur, Pendopo Wali Kota Banda Aceh, Pendopo Wakil Wali Kota Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Stasiun Kedah, nyan woe wilayah lôn tuan imum, lôn tuan imum Gampông Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. 9 boh kecamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua MUNA Kota Banda Aceh. Di Bireuen Ketua MUNA kamoe piléh uroe nyan almarhum Abu Abdul Samad nyang ka meuninggal, saat nyoe ka geugantoe lé gurèe geutanyoe tuwoe nama lôn tuan. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, ulôn tuan dalam buleuen Maulid nyoe mak sangat that-that jiôh beda lagèe Maulid-Maulid nyang ka lheueh thôn nyang ka lheueh. Malam peurtama lôn tuan dakwah di Meuseujid Kota Tinggi Blang Pidie, 12 Rabiul Awal. Lôn tuan balek keudeh u Lhokseumawe bak Abah Alu Awe. Dari Abah Alu Awe lôn tuan dakwah keudeh Kuta Pajar bak dayah Abon Jafar di Kuta Pajar. Dari Kuta Pajar lôn tuan balek lom keudeh kota Lhokseumawe. Dari Lhokseumawe lôn tuan balek lom keudeh u Banda Aceh, Aceh Rayeuk. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, beda dakwah thôn ka lheueh ngon thôn nyoe jiôh that-that. Lôn tuan langkah keudeh u Blang Pidie bak Meuseujid Kota Tinggi leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Di Lhokseumawe leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn tuan jak keudeh Kuta Pajar han lôt lampôh dayah ureueng inong-inong mak cocong balèe peunoh ureueng inong deungoe dakwah. Di Banda Aceh leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam lam thôn nyoe. Lôn tuan jak rumoh sakét umum Zainal Abidin leubeh le ureueng agam-agam mak jeuet keu perawat, leubeh le ureueng inong-inong jeuet keu perawat ketimbang ureueng agam. Lôn tuan tamong bak rumoh sikula SD, SMP leubeh le jeuet keu guru ureueng inong daripada guru ureueng agam. Lôn tuan jak keudeh Banda Aceh bak toko Ratu Tekstil leubeh le ureueng inong-inong keurija bak toko Ratu Tekstil. Alhamdulillah mi ureueng inong na keumajuan geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala di bidang agama dan di bidang dunia na keumajuan. Nyang na ramé ureueng agam lôn tuan kalon na mi dua boh teumpat. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa, nyang keudua peunjara. Nyan ramé ureueng agam, lam warong kupi babah wifi. Nyan nyang le ureueng agam. Tapi alhamdulillah malam nyoe rab sadu-sadu ureueng inong ureueng agam walaupun ujeuen, mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe tapeugah memperingati Maulid. Geupeugah dalam kitab Jannah, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, sedangkan bak teumpat nyan geupeugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh kubu daripada kubu syeuruga. Droeneuh ka trok keunoe mak jak duek siat lam ujeuen jak deungoe dakwah memperingati Maulid, seurasa-rasa ka neujak bak saboh kubu daripada kubu syeuruga. Dumnan le geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala mak 2 jeuem tadeungoe dakwah, lagée ka tajak bak kubu syeuruga. Teutapi lé imum peungarang na geupeugah cit nyang karang kitab kuneng, "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyang geukheun lé imum peungarang. Kata-kata imum peungarang na mak rab siteungoh hadis, "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Geutanyoe saat nyoe teungoh sibok deungon karena-karena tu. Pakon gata mak Sinsyah hana tajak bak dakwah, kan karena ujeuen, hana juda meutuwah hanjeuet kujak payong pih hana, karena ujeuen. Pakon bak gata hana tajok jameun aneuk keunong dayah bak gurée, hana sé neujipông meutuwah meusineuk, karena hana péng. Meunan cit di tanyoe ka taduek simalam beungoh jak deungoe dakwah, abéh dakwah tawoe. Ureuëng inong-inong geuteumanyong silagoe, "I gata na tajak bak dakwah, beukeuramat ho hana jipông padub pintoe, kuduek peuet jeuem inong kuduek. Man, na tawoe seuleusai dakwah po, padub krek na teuingat haba teungku peugah, sama sikrek dan teuingat ku dapat. Pakon meunan pane na gata kuduek susah po. I tanoh blang kupeugah jih pat nyang peureuleuh kupula dua krek, peuet krek, di ka crah tanoh di abu aneuk miet hana geuwoe-woe ka lheueh uroe lé malam, simalam beungoh susah. Di aneuk miet sakét, nyan karena tanoh blang. Karena-karena. Maka mudah-mudahan droe ka trok keunoe bék meuseubab deungon karena-karena. Ulôn tuan ka lheueh jeuet sigoe keu tukang keumeutan dakwah. Watée pidato Ahmad Dewi di meunasah lôn teungoh jih, di Tringgadeng lôn tuan tukang keumeutan dakwah. Cara keumeutan dakwah, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di meunasah Sagoe Tringgadeng kami adakan dakwah memperingati Maulid. Geujugeh lôn lé supir moto, "Abi, kaci gesek kah, sa kuci mé, kuci peugah haba dikée bak miet hawa," kata. Jadi tukalah lôn, lôn duek simpeng supir, supir tukang keumeutan dakwah Jalan Prado Tringgadeng. Rupanya supir moto na karena-karena, na beuban lom lé hana kamoe teupeu. Teungoh mangat geupeugah haba, "Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami adakan dakwah memperingati Maulid," meudeuh lalu lintas. Bak teungoh jalan, roh meukheun keu lalu lintas teungoh geupeugah haba. Jak lét mai lalu lintas, peue jak dong bak po lhèe uroe nyan ka maté kèe, sapeue surat lam moto nyan beukat paléh. Roh meucarôp lalu lintas. Trok keunan sutong moto stop. Ah, ateueh surat. Pane surat pak kamoe ka keumeutan dakwah. Masalah wakah keumeutan dakwah, silakan. Nyang ka teunak kèe nyoe pakon. Rupanya roh geuteunak lalu lintas, tuwoe geupinah mi. Kemudian watèe geuteunak lintas ka roh meusambong, meusambong ngon keumeutan dakwah. Lagèe tapèe lagèe geupinah lintas ka kamoe woe geutapak awai. Ubah moto lalu lintas. Nyan kareuna beuban hana surat moto sehingga tuwoe tajih. Meunan sidroe nyang malée ka deungoe dakwah bèk na beuban mak. Nyang keujeuet binasa iman mak na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang deuh peuet boh nyan teungku. Nyang peurtama, sebelum tahu diminta tahu. Setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan nyang phôn. Yang kedua, belum tahu diminta tahu. Setelah dikasih tahu tidak mau tahu. Yang kedua. Nyang keulhèe, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu. Ka lhèe boh. Nyang keupeuet, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka droe malam nyoe mi dan ayah beujeuet keu ureueng meuiman keupada Allah, bèk jeuet keu ureueng binasa iman. Binasa iman hai mak ureueng peukho. Cuntoh peukho lôn ban peugah keujadian bak teuh di Bireuen jameun, bak teuh biet-biet lôn tinggai meunasah Capa jameun. Sidroe mugèe eungkôt dari Bireuen jak mè eungkôt Muloh u Takengon. Kareuna nanggroe Takengon nanggroe sijuek, mugèe eungkôt dah pakèk jakèt. Harôh trok eungkôt Muloh u Takengon poh 5 beungoh, harôh beurangkat mugèe poh 3. Kareuna malam cukôp that-that lupie, mugèe dipakèk lah jakèt supaya bèk lupie tuboh. Dibalek cara pakèk jakèt di mugèe. Seudangkan jaket dicop di tukang jahét, resleting keunoe ukeue. Kana nanggroe takengon nanggroe sijuek, dipakèk lah resleting jaket keunoe likot. Bak rueng, rueng jaket ipeuduek keunoe ukeue, pèk bajèe tutôp takue, bèk keunong angén. Onto bak patok 40 dikoh libui poh 3 malam. Payah meusumpom mugèe nyan, mugom ateueh jalan meusumpom. Meuseupreuek eungkôt meulôh ateueh jalan, ya Tuhan Allah. Pansan watèe mugom. Rupanya hana ureueng meusidroe. Na ureueng lhèe droe geuteumubang, meunoe uroe geudong jamu, deuh geudeungoe meugeureubeung, Teungku Maé sidroe, Teungku Daud sidroe, Teungku Ibrahim sidroe. Deuh geudeungoe di Teungku Ibrahim peue teuma meugeureubeung ateueh jalan Teungku Allah, geuteungoh Teungku Ibrahim ban geukalon geucék, subhanallah, si meutuwah nyoe brat that-that musibah. Cak jaket keunoe ateueh muka keudeh u yup. Sang lagèe-lagèe ka putéh takue bak rubah, mah mungken meuninggai. Tateungoh nyan Daud siat keunoe. Nyoe musibah rayeuk that-that, mah na tapeusaneut manyèt meunyoe leupah payah bak keusamanoe singoh. Peue teuma pan takalon nyan cak jaket keunoe ateueh muka u yup sang si meutuwah nyoe bak rubah patéh-patéh meuputéh takue bunoe. Meukiban cara apa? Tagiduek di gata ateueh keuieng, kuputa takue likèe. Nyang giduek ateueh keuieng 78 brat kilo. Geugiduek di Teungku Daud ateueh bahô geumat, geucok ulèe di Teungku Ibrahim, krup ban geuputa, ka paih ulèe ngon boh idong ngon ceunak jakét. Ka timang, nyoe hana hék lé geuseumanoe manyét singoh. Trok sidroe ureueng teuk dimé senter. Ban geulhôh dari ulèe, geulhôh trok keudeh u gaki, hai pakon muka ka keunoe gaki keudeh. Hai hom. Manjak nyoe peue nyang beulaku, kuputa takue, kupaih ngon ceunak jakét, takalon ceunak jakét u ateueh. Muka keudeh u yup, kuweng takue nyak paih ceunak jakét ngon boh idong. Jadi mangat seumane, keupeue paih ceunak jakét ngon idong, gaki mantong ujong gaki keudeh. Man peue man salah kuweng takue ka. Nyoe si meutuwah nyoe dipakèk jakét di boh ceunak bak rueng. Oh ma, kupike lilong kon ceunak jakét, kupike nyoe u ateueh keu paih ceunak jakét. Padahai jih hana salah geutanyoe, nyang salah droe jakét dipakèk di tukang jahét, ceunak keunoe ukeue keupue balek keudeh u likot, berarti tanyoe weng takue hana lakèe droe beuweng takue jih. Meunan cit di geutanyoe ma. Bèk salah-salah tadeungoe haba, oh habéh dakwah baru tawoe, bèk salah tapeugah tu. Beuhabéh-habéh tadeungoe haba, bèk salah pakèk, mak nyoe salah pakèk binasa iman geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Na sidroe ureueng jameun na mak lôn lakèe meu'ah geujak toh èk lam uteuen jameun baroe jih. Ata toh èk jameun geutanyoe ka hana saban keu nyoe mak. Geutanyoe jameun watèe sakét èk dari rumoh taplueng lam uteuen tajak toh èk, kana geupeugöt baga lam rumoh liah geutanyoe. Iyue bak u padub bak sakè geupeugöt WC. Lawét na rumoh siteungoh sentimen, rumoh semi permanen, geutanyoe WC èk ka tapeugöt lam rumoh. Ureueng inong teungoh geuseumulai blang geuplueng geucawah-cawih peue neuplueng cudah, alah putéh pruet bak jipo ka lhèe goe man ho neujak, kujak toh èk, keudeh rumoh tatra èk di geutanyoe. Di nèk geutanyoe jameun watèe sakét èk dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh èk. Na sidroe ureueng bak ulôn tuan mak macut beusah lôn lakèe meu'ah mak beuh. Geujak toh èk lam uteuen. Teungoh mantong èk padub bak iyue bak u, padub bak sakè mata keudeh jôk u kalon teupèng geurôp jôk u keudroe. Hana geukalon sagai-sagai mak cirapèe rot keu itubét rur itubét cirapèe rot keu preuek teukeujot. Ka keuh geukrot nyoe meudah woe keudeh rumoh geuplueng geutanyoe di majeuen cahai peue taplueng gata. Alah aju ko meutuah geuthai gura kutoh èk tubét cirapèe jak nyoe. Astagfirullahalazim. Golom kudeungoe ureueng toh èk tubét cirapèe. Dan deh maju beusah ka geutanyong horé tubit. Ka geujak peugah bak gob sincah lôn geuthai gura dan jimeurasai toh èk tubét cirapèe. Aku pakilét punggong jih. Ki maju beusah geutoh èk tubét cirapèe keurot punggong rot keu. Nah, jadi bèk salah-salah di nyoe tateumanyong bak gurèe-gurèe mak bèk binasa iman geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigohlom lôn tuan tamong dalam memperingati Maulid lôn tuan lakèe meu'ah bak droeneuh mak. Kadang-kadang bak lôn peugah haba tu beda bahasa lôn ngon droe. Halôh bak lôn peugah gasa bak droeneuh deungoe. Ataupun gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe, karena bahasa Aceh beda-beda. Tabeudôh tajak keudeh u Takengon bahasa Aceh cit, tapi bahasa Gayo. Geutanyong lé ureueng Gayo, "Soe lagèe kopi ni win?" Jawaban jih, "Mané aman." Nyoe bahasa Aceh pajan trok keunoe nyak baroe bapak. "Soe lôn ulak ko mion kubireuen?" Ikeue geureusana hali lam aku ulak mion kubireuen. Nyoe bèk na halangan singoh lôn balek lom keudeh Bireuen. Meunyoe dalam bahasa Aceh mané, meunyoe dalam bahasa Gayo mané, dalam bahasa Aceh barô. Mané dalam bahasa Aceh bak kayée neupeugah keuteumèh. Jadi meunyoe mané bahasa Gayo, barô bahasa Aceh. Nyang keujeuet meunyoe taneuk kheun tutoe teupin mané barô reuloh, dua goe pih takheun mané. Tutoe teupin mané, mané meuremok. Karena mané bahasa Gayo barô. Beda-beda bahasa. Ban banyoe lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh mak. Di Aceh Barat na saboh gampông cukup pantang takheun boh piek. Nyoe takheun boh piek beungèh ureueng inong. Aléh peue tra bak ureueng inong boh piek ilôn hana muphom cit. Peue tra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Bireuen. Jadi beda-beda bahasa lôn lakèe meu'ah. Lôn tuan di Malaysia trép tinggai di Kajang. Bahasa Malaysia dengan bahasa Indonesia hampir-hampir mirip. Meunyoe takheun di Aceh rumah sakit bersalin, bahasa Malaysia rumah sakit korban lelaki. Nah, awak ureueng inong bersalin ureueng agam keureubeuen geuh. Meunyoe takheun di Aceh angkatan laut, bahasa Malaysia angkatan basah kuyup. Ada nyang meunyoe di Aceh Menteri Kehutanan, bahasa Malaysia Menteri Semak Belukar. Meunyoe di Aceh tentera pensiun, bahasa Malaysia pasukan tak berguna. Nyan ban beda-beda bahasa, maka lôn lakèe meu'ah bak mi, lôn lakèe meu'ah peribahasa hana muphom. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe tapeugah memperingati Maulid. Pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid peuet buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Karena tanyoe ngon Rasulullah mak hana jiôh keuturonan teuh. Nyoe tacok rot Ali bin Abi Thalib lhèe saboh. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh. Nyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, tujoh boh keuturonan bansa Aceh nyoe ngon Ali bin Abi Thalib. Nyang cukup tasayangkan Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh beda-beda, gadôh seujarah di Aceh. Tatanyong bak sidroe ureueng pane neuwoe bang luweue Meulaboh, ho rot neuwoe rot Gunong Geurutée. Nyan kon Geurutée, nyan Guru Geuthée. Dua boh kubu di ateueh Gunong Geurutée nyang cukup keuramat, hana tom peureunah tho ié bak kuburan, bak teumpat tapajoh-pajoh ié u muda. Geubu nan Guru Geuthée, geubalek nan Geurutée. Pane neuwoe luweue Banda Aceh, ho rot neuwoe rot Gunong Seulawah, kon Seulawah, salawah, seulaweuet keu Nabi. Pat tinggai droeneuh di Banda Aceh di Ulèe Kareng, kon Ulèe Kareng, nyan Ulul Karim, geubalek nan geubu nan Ulèe Kareng. Karena geutanyoe Islam ta-Acehkan, bukon Aceh ta-Islamkan. Islam ta-Acehkan, bukon Aceh ta-Islamkan. Taboh nan aneuk teuh Bardan, tahôi Beureudan. Taboh nan aneuk teuh Ismail, tahôi Si'e. Aneuk inong-inong ban lahé geuboh Aisyah lé mak, watèe jak kuliah Banda Aceh, jok nan bak cowok Iin. Gata geulihat saya. Di aneuk agam geuboh nan lé mak Marzuki, watèe jak kuliah Banda Aceh, jok nan bak cewek, geuboh nan Iki. Balek-balek nan. Pane neuwoe cupo neuwoe Takengon, pat tinggai droe gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo, ulôn tuan sanggob lôn tuan kuasai bahasa Gayo 75%. Sikureueng thôn lôn tuan tinggai di Beureunoe Mariah, Pondok Barô, di Rambu Keungkang. Jeuet lôn kuasai bahasa Gayo. Geuboh nan lé ureueng Gayo gampông Itak. Itak dalam kitab karangan ulama Aceh, Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak. Geuboh nan lé ureueng Gayo gampông Itak. Padahai Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina. Itulah keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Thalib, tujoh boh keturunan. Geuboh nan gampông Itak, padahai Kerajaan Ishak ataupun Maulana Ishak. Tinggai keudeh u nanggroe Cina, gak peuislam Raja Cina. Ho rhot u Beijing Cina keudeh. Tinggai di Provinsi Shanghai. Di Provinsi Shanghai na raja, sidroe na Raja Xiang Ho. Aneuk Raja Siang Ho bernama Neang Ting Ming. Neang Ting Ming. Dikala di Raja Siang Ho Maulana Ishak kiriman khalifah peureulak, cukup hebat khalifah. Ubena Cina tamong Islam mandum karena tunduk kepada Maulana Ishak. Dipike lé Raja Siang Ho, jangan-jangan trok sultan inong di Aceh keunoe diseurang geutanyoe bisa kalah. Sedangkan khalifah geukirém lé Raja Peureulak cukup hebat, leupah le Cina tamong Islam. Dipike lé Raja Siang Ho, nyoe meunyoe kon tapeugah silaturahmi ngon Raja Aceh, Raja Sultan Laksamana Malahayati. Yo that-that Raja Cina keu Raja Inong Laksamana Malahayati. Maka diangkatlah anaknya menjadi raja bernama Putroe Neang Ting Ming. Dikirimlah keunoe u Aceh. Leubeh 100 droe bala teuntra dari nanggroe Cina meujong keunoe u Aceh mak, dipakek bajée koko seurentak. Nyang uroe nyan phom lé bajée koko mak di Aceh. Nyang keujeuet bajée koko kon bahasa Aceh, makna koko abang. Koko abang, bajée geupakek lé ulama, nyan abang. Leher Shanghai, ureueng inong pakek takue Shanghai, lôn tuan takue Shanghai cit. Nyan Shanghai nyan kon bahasa Aceh mak, bahasa Cina, nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus, takue lurus, bajée dipakek mandum. Bak dipike-pike lé Laksamana, di Putroe Neang Ting Ming hana sambutan trok u Aceh. Cukup gét mak geusambot di Raja Inong Laksamana Malahayati. Rahmat that-that droeneuh mi sampoe uroe nyoe Laksamana Malahayati geusambot ngon payong kuneng. Geusambot ngon payong kuneng. Maka lom manah bak aneuk-aneuk lôn di Juli bék ka ubah-ubah meutuwah. Payong sambot linto barô, payong sambot droe barô, bék ka ubah-ubah ngon payong itam, bék ka ubah-ubah ngon payong ijo, bék ka ubah-ubah ngon payong mirah. Meunyoe hana payong, bék payong. Meunyoe hana payong kuneng, bék payong laju, leubeh gét polot daripada talawan adat reusam nyang ka geupeudong lé Laksamana. Hana payong, bék payong. Arti nama nyang bék payong kuneng dan itam atawa ijo, harus payong kuneng. Ngon nyan geusambot di Laksamana Lati Putroe Neang Ting Ming Raja Cina. Ho rot geuteungoh, rot lam pulo. Pai geumeudarat di Pasai Peunayong jinoe. Geupeupayong lah ngon payong kuneng lagée trok dara barô bak rumoh linto. Uroe nyan keuh hai nyak geuboh nan saboh kota di Banda Aceh nyang cukôp indah, Kota Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong, geupeupayong Putroe Neang Ting Ming lé Laksamana Malahayati, geuboh nan saboh kota di Banda Aceh, Kota Peunayong. Nyan deungon payong kuneng. Geucok geupuwoe Laksamana Malahayati keudeh u istana Putroe Neang Ting Ming Raja Cina. Trok keudeh geutanyong lé Putroe Laksamana Malahayati, "Tuan Putroe, ada apa kedatangan saudara ke sini?" "Kiriman ayah saya silaturahmi dengan Laksamana Malahayati. Karena ayah saya bernama Raja Siang Ho, kagum terhadap Raja Aceh Sultan Inong Laksamana Malahayati. Saya berterima kasih atas sambutan saya cukup hebat. Saya duga-duga dia tidak ada sambutan ke Aceh, geusambot lé Laksamana cukup hebat, sehingga geuboh nan saboh kota, Kota Peunayong." Geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan Putroe, ka pernah meurumah tangga?" Geuklik Putroe Neang Ting Ming mak keumoe, "Wahai Laksamana Malahayati, 100 droe lakoe lôn suci geupeunikah lé ayah lôn. Meusidroe lakoe lôn hana beutah ngon lôn, semuanya meninggal dunia. Ketika geumeuseutubôh ngon lôn langsong maté. Astaghfirullahalazim, maté, maté. Dumnan hebat tuboh lôn. Kenapa, Tuan?" "Lôn sigohlom kirém keunoe u Aceh lé ayah lôn ka na yo keudroe. Geuanggap droe tukang mintra, geuanggap droe tukang sihé lé ayah lôn. Maka geupeutamong mintra beuracon lam tuboh lôn lé ayah. Dari ujong gaki sampai trok jauh peunoh mintra beuracon lam tuboh lôn. Maka tidak ada suami satu orang pun bisa dijodohi saya. Semuanya yang bersetubuh dengan saya, semuanya meninggal dunia, lebih 100 orang raja-raja. Lam tuboh lôn saat nyoe na mintra beuracon." La haula wala quwwata illa billah. Geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Jadi geupasoe mintra beuracon lam tuboh gata, Neang Ting Ming, ka na yo geukeunoe?" "Nyoe, masih ada saat ini, racun masih ada dalam tubuh saya sampai ujung rambut saya. Tak ada satu orang laki pun bisa disentuh saya. Bék lé takheun tameukawen, tamat mantong maté teuh." Meunan hebat Putroe Neang Ting Ming. Geutanyong lé Neang Ting Ming, "Apakah Tuan Putroe, saya masih ada jodoh?" "Insya Allah kamu masih ada jodoh di dunia ini, tetapi di Aceh." Di Aceh. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat?" "Siap saya mengucap dua kalimah syahadat, saya asalkan dapatkan suami." Geumucaplah dua kalimah syahadat. Diputoe Niang Ting Ming, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geupeu-Islam putoe Niang Ting Ming lé Laksamana Malaihyati. Aneuk geumucap dua kalimah syahadat mak, geusingkatkan nan lé Laksamana Malaihyati, geuboh nan Putroe Neng. Nan deungoe Putroe Neng? Nyang tawa bisa kan? Nyang keujeuet putroe di Aceh nyang nama Neng dua boh, saboh Putroe Neng. Nyang saboh Putroe Nen. Putroe Neng kuburan daerah geutanyoe sinoe di Aceh Utara. Putroe Nen kuburan dalam teungoh-teungoh krueng di Ulèe Lheue, han lheueh di Beko bak teungoh krueng. Nyan Putroe Nen. Putroe Neng nyang tawa bisa. Asal kata Niang Ting Ming dari Raja Cina, geubalek nan lé Laksamana Malaihyati, geuboh nan Putroe Neng. Racôn sampai maté mantong lam tuboh, jodoh meurumpok di Aceh, geulamarlah di Teungku Syekh Hudam. Na neuturi mak Syekh Hudam lam buku Aceh neukalon. Dari Kanaan geujak keunoe di gampông Hudam. Nama gobnyan Abu Lam Peuneueng. Nama asli Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Nyang keunyan hai mak lakoe Putroe Neng. Maka Putroe Neng nyak beukateupeue lé awak kah. Cina nyak geupeu-Islam lé Laksamana Malaihyati. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn, kamoe hana treb lé meutuwah. Lôn kadang keudeuh-deuh bak dakwah keunoe, hana treb lé. Umu lôn 66, bèk ka ubah-ubah nyak payong kuneng. Ka sambot linto barô, bèk saga-saga ka sambot payong itam, bèk ka sambot mirah, teutap payong kuneng. Hana payong kuneng, bèk boh payong ri. Nyan ata geupeugah lé Laksamana Malaihyati, dum nan hebat nyak nanggroe tanyoe mi dan ahli berbahagia. Maka Putroe Neng Islam, beliau meninggal dunia kuburan di Aceh Utara. Soe na dukon nyang pakai ileumèe racôn keuneuk abéh umu, iya takot hana gèt bak abéh umu, jak laju untak malam nyoe bak kuburan Putroe Neng, neuwa batèe, neukheun naudzubillah bismillah, neumeuseulaweuet keu Nabi, neumeudoa bak Allah, ho ka droe Putroe Neng, neucok racôn lam tuboh lôn, langsong gadôh mak jeuet geutarek ngon tak ngon singoh lé Putroe Neng dum na nyang keuramat. Beukateupeue lé kah nyan, nyan Cina. Niang Ting Ming geusingkat nan lé Laksamana geuboh nan Putroe Neng. Hadirin kaum muslimin. Pakon tapeugah memperingati Maulid hana takalon di geutanyoe. Lahé Nabi hana takalon. Hijrah Nabi hana takalon. Nabi dilét awak Quraisy hana takalon. Sampai Nabi wafeuet hana takalon. Maka tapeugah memperingati. Ka lagèe geutanyoe jinoe mak ka deuh takalon. Nyoe dakwah malam nyoe mak 30 thon teuk keu ukeue neuteumé kalon. Kamera itu lôn tuan. Ban tapeudeuh HP rumoh. Na rayeuk HP bak likot aki rayeuk. Ijok lé aneuk iman-iman mamai teugon-teugon dikalon HP, oh, ku mah. Lagak that-that peumandangan lam HP droeneuh mak, nyoe pane peumandangan mak tapeu neuk. Bak keuneuk boh nyan krueng batèe iliek nyan. Krueng batèe iliek 20 thon ka likot watèe muda-muda ma umu 14. Oh, ku putih that gama nyoe, batèe dara-dara ma umu 14 neuk peureujih. Nyoe krueng batèe iliek, krueng batèe iliek meutuah. HP mak deuh that ka mak dok. Manyang duek ateueh batèe meugeureumbang ôk sawa. Nyan mak watèe SMA watèe nyan. Oh, lagak that-that mak ikalon aneuk duha. Manyang dong di sampéng mak padub batèe tumpang kieng meunan tho, nyan yah keuh. Oh, ku ganteng that yah. Ganteng neuk yah pada jih bèk ka peugah-peugah sapat pih kah hantom ulôn lemah nampeuk ka ulika. Ideng aneuk keudua, watèe ka lheueh neumeukawen mak dua ngon yah, gohlom nyak gohlom. Geujak meuke watèe liek sawa that, han geujak beungèh geuh sabe. Oh. Ideng aneuk tuha, mai lôn watèe nyan pat umak, dikah langkeh luwa yah keu macam. Nyang meukeusud na makna takalon lam HP. Tapi memperingati kelahiran Rasulullah hana takalon, hana tajak beuet. Hana tajak beuet, hana takalon, hana tajak bak bidah, hana takalon. Maka tapeugah memperingati Maulid kon lagèe nèk nyoe jameun. Aneuk Aceh jameun na nyak 7 thon di éh lam kayôn ka jitusoe nan aneuk Nabi. Mici lôn tuan Teungku Halimah lôn teungoh. Geucok adék lôn tuan geupeuéh lam kayôn geupeuratéb, cara geupeuratéb meunoe. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe. Beutatusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim dua Abdullah. Keulhèe Zainab peuet Ruqyah. Nyang keulimong aneuk Ummi Kalsum. Teuma keunam tuan Fatimah. Peuet droe inong, aneuk dua droe agam. Bak ma nyang phôn tuan Khadijah. Nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim. Keusudahan bak Maria. Nyan tujoh droe aneuk-aneuk Nabi. Wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan nèk geutanyoe jameun geuhayôn teucok. 7 thon aneuk ureueng Aceh di lahé ka teusoe aneuk-aneuk Nabi. Nyan meuhayôn jameun. Jinoe hana lé mak meuhayôn meunan. Aneuk Nabi na tujoh droe. Beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqayyah. Nyoe malam nyoe mak lôn keuneuk peugöt lotre lé saban lagèe Darussalam malam baroe. Soe na dalam gampông geutanyoe malam nyoe mak aneuk inong ilèe, ya dari glah 1 SD sampai glah 4 SD, nyang nama Hindun ngon Zainab, ci di podium dah. Ci dah. Hana. Lôn bi péng 200 ribèe sapo, na péng ubat, na. Soe na aneuk inong-inong tingkat glah 1 SD sampai glah 4 SD, nyang nan Hindun ngon Zainab, kutamah 50 ribèe sapo. Nah, hana. Hana lé nyang nan-nan lagèe nyan. Malah kadang-kadang meukawen jinoe mak lôn lakèe meu'ah, na ureueng kadang bang hamil kutamah bang. Peurasaan lôn hamil nyoe sang-sang lahé aneuk agam tanyoe bang. Meunyoe agam sinyak na bang neuboh nan, beuroh nan droeneuh bacut, nan lôn bacut jeuet bang. Kiban lôn boh nan gata bacut, nan lôn bacut dah. Meunoe bang, nan droeneuh kon Umar, nan lôn Ramlah, neuboh ju Uram. Ureueng rayeuk Uram keu. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phôn nama beuceudah bak ék meutuwah, maka meuhôi beujeuet keu doa. Teuma nyang keulhèe cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Teuma nyang keupeuet tajak jok jak beuet nyang meununtut bak ulama nyan hak ayah. Geuyue boh nan aneuk nyang gèt-gèt, bèk ban lahé aneuk taboh nan Damri lagèe nan moto. Dah hayeu aneuk dah keu 20 thôn hanjeuet keu buet mi dan ayah. Nyan bah. Nyan amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buka ureueng inong hana, nyoe aneuk agam teuma. Soe na aneuk agam dari glah 1 SD sampai glah 4 SD, nyang nan Hasyim ngon Kasim. Nah, nyang nan Hasyim ngon Kasim. Ci ék sadeue nyan 300 droe-droe. Nah, hana bala. Nyang keujeuet mak tapeugah memperingati keulahiran Rasulullah, nyak tapuwoe sejarah-sejarah jameun keu nenek nyoe. Geutanyoe mak selain daripada Aceh hebat, adat istiadat budaya hebat-hebat that. Aneuk Aceh jameun hemat 12 thon ka carông magun aneuk inong-inong. Jinoe meunyoe na dara barô meukawen phôn dikheun di lakoe tateupon dek kuah reunang geureuneng dong tapajoh. Santan ka gob ramah, eungkôt ka gob peusieng, bumbu ka gob adôk, palami tasewa. Peungui dara barô pih tacok keudeh u Lhok Seumawe. Jameun nèk nyoe nèk buntu, peungui dara barô, ka meukleueb dara barô bak peungui. Palami hana geusewa, dipeugah aneuk dara gampông. Iya, lam mon geujong ngon tima hana saniyô, alat geupéh ngon batèe. Watèe geupéh alat duek aneuk di sampéng, ngieng buet mat. Beujeuet dua lagèe bu. Watèe mo blang, beujeuet teun apam, oh buleuen Isra, beujeuet teun leumang. Oh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan, oh uroe raya, beujeuet teun boh lu. Ngon kueh bengkang, beuék peusaban, ngon kueh luwa, beujeuet teun lontong. Ngon saté matang, beujeuet teun reundang, ngon kuah daleuca, beucarông magun. Peugöt hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka beujeuet seumula. Watèe mo blang beujeuet teumpang, ngon manyum tika beujeuet teun adèe, oh tapèe ngon bengkang, oh jampang-jampang, buleuen puasa beujeuet ceumeucop. Deungon wéng kilang, oh jampang-jampang, tatampai ija, tapeugöt wirid, Ôh meu'en arisan, ôh jampang-jampang, musibah teuka peugét keulompok, lakée bantuan peugét kumpulan, ibu PKK. Beucarông mak ureueng inong peugét adat-adat lam gampông, ôh na linto barô mak bèk tasewa tagob tapeugét keudroe. Geupeugét bak-bak pisang, geupeugét janud-janud. Inong tasewa peulaminan kadang-kadang trok 15 juta lam kota-kota mak. Untuk dara barô di meukawen ngon linto barô lagée tahi. Lagée tahi kok barô. Nyan tiga aneuk watée woe linto rumoh lagée goe manök di bunoe. Meuploh juta, peureuseh goe manök di bunoe. Linto barô 24 jeuem mabök. Palami 15 juta, tapi lima dua boh geutai geupok cok. Hana geukeubah ilée mak. Peujeuet macam-macam di tanyoe. Nyoe mak na gampông lewat nyoe mak apa mana muphom lé nyoe macam muphom mak apa. Muphom, muphom. Apam hai mak nyan kon bahasa Aceh bunan apam. Asal kata afwan. Dari Arab geumé keunoe dalam bahasa Arab bunan afwan, makna afwan meu'ah. Pakon bunan meu'ah? Ngon peumeu'ah-peumeu'ah ureueng kuweh nyan. Di Meukah meunyoe na ureueng inong han geutem teubiet seumayang tasubeh keunong deunda 100 apam. Man pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon ngon timphan mantong, timphan mangat peugöt jih. Nah, nyoe apam payah apam han jeuet balek, teubalek apam balek donya. Apam diayue diyueb bèk angoh di ateueh beutrok masa. Kueh apam kueh adat. Maka dari Meukah geumé keunoe kueh nyan geujak peurunoe teuk bak ureueng Aceh. Watée ureueng Aceh ka jarang geuteuk kueh afwan, geubeudôh gurée geuwoe u Meukah, geuboh nan dalam bahasa Aceh, geubalek nan geuboh nan apam. Ilôn tuan nama di Madinah lhée uroe lhée malam lôn dua ureueng kota Madinah. Ngon Abu Paya Pasi, Abu Kuta Krueng, Abu Amri Wak, aneuk Abu Amran Wali. Di kota Meukah lôn tuan peuet uroe peuet malam. Seumpat lôn jak meu'en-meu'en ngon Abu Paya Pasi geupeuleumah apam ureueng Arab bak lôn tuan. Lôn tuan kalon mak lôn lakée meu'ah, apam ureueng Arab hana saba lagée apam ureueng Aceh. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk teubai. Bèk lé peue neuhieng lé teupeu peugah nyan habéh. Apam ureueng Arab ubé meunoe rayeuk. Teubai. Geutanyoe rasa saban lagée apam ureueng Arab, tapi óh lheueh ubit lipéh. Beu-o tapeugah nyan neukalon mak ho laén buet nyan. Nyang meukeusut bukan nyang kueh adat peujeuet tingkat-tingkat nyan mak geutanyoe. Intat linto barô jameun na nyak jiôh beda ngon intat linto barô jinoe. Ikamoe intat linto barô jameun malam lheueh seumayang Isya, lheueh seumayang Isya. Poh 11 malam trok linto barô bak rumoh dara barô, poh 1 malam barô duek peulami. Pakon teungku teulat that-that, iteurimong lé aneuk muda juli mak 100 meter jiôh ngon rumoh dara barô. Meunyoe hana carông ureueng jinie sambot bri saleuem han trok dara barô bak peulaminan, han trok linto barô bak peulaminan. Beudôh linto barô dari jinie intat linto barô keunoe juli gampông geutanyoe. 100 meter jiôh ngon rumoh dara barô. Ipreh lé aneuk muda juli. Ureueng jinie ban trok geubri saleuem, saleuem jameun meunoe nyan. Beda lagée saleuem jinoe. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak sikeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, salam syedara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuna nyang ikot Nabi, meuadat-adat sitat geuyue dalam agama. Bèk jeuet keu dawa syedara tanyoe saboh ma nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na. Beuneuteurimong sineuna ngon seunang até linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurimong sineuna ngon seunang até. Nyan saleuem ureueng lôn teungoh jinie geujak keunoe upaya geutanyoe mak gampông Paya Mudi. Ibeudôh hana gampông Paya Mudi sambot saleuem cukôp indah mak. Thôn 60-an nyang peugah nyan, thôn 60-an. Sunat saleuem bak teungku nyang jak sikeulian. Bak kamoe nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh go. Hana bak puyôh teungku beuh iku lhée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan sambot saleuem bak aneuk muda geutanyoe mak, meuiseuk linto barô tujoh boh langkah, ban si ék jiteupeunami. Poh 1 malam barô trok linto barô teupadami. Nyan linto barô jameun nyan. Linto barô jinoe, intat linto barô uroe. Beudôh linto barô dari Jeunieb, ya intat keunoe gampông keunoe u Juli, trok linto barô pas siteungoh 12. Dan kadang atô di luwa, atô idang, pas tamong linto barô, bak rumoh barô, pas poh 12 uroe. Poh 12 uroe. Maknanya geukheun lé Teungku Geuchik, ureueng agam u dalam limong droe, ureueng agam dua, ureueng inong 20 droe, laén geupajoh khauri bak tenda. Ka pajoh khauri. Seurah teurimong linto, tra geuchik ngon geuchik, cok linto barô, peutamong lam peuduek teupeulami. Bantu teupeulami, peuseujôk, peuseujôk, lheueh peuseujôk, duek dara barô linto barô, foto-foto lah. Teungoh mangat foto-foto dara barô ateueh peulami na mak, deuh tadeungoe di meuseujid. Geubang leuhô. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubang leuhô. Lôn keuneuk tanyong mak bak droe. Na mak lam gampông geutanyoe sinoe. Dara barô teungoh duek ateueh peulami ngon linto barô. Deuh deungoe geubang leuhô dikheun lé dara barô bak linto barô, "Bah, jak tajak umon, tajak tueng seumayang ilée, lheueh taduek, lheueh taseumayang leuhô, taduek lom ateueh peulami, bah." Na mak dara barô meunan gampông nyoe? Hana. Saban deungon bak lôn ilée. Nyang keujeuet lôn peugah bak droe-droe keunan nyan, ka sewa peulami sidroe simalam 15 juta. Ka cok jeunamé aneuk teuh 20 manyam. Tasie leumo dua boh. Tapasang papan bunga meugeuranduk bak jalan. Taundang jamé dari Banda Aceh, tafoto-foto, takamera lom. Bèk kapike-pike lah wakah nyan almarhum, almarhum ulama nyang ka lagu seunang adat nyoe. Tidak. Tidak. Karena nyang ka geupeudong lé ulama jameun nyan bèk ka ubah-ubah. Nyang keujeuet Aceh geubri bala. Sidroe ureueng meukawen lam gampông nyan geulôn teuntèe göt dara barô ngon linto. Tinggai seumayang ureueng lam gampông nyan meukeubah. Pihak nyang intat linto na tinggai seumayang meu-100 droe, keuluwarga gampông nyan na tinggai seumayang meu-150 droe. Maka lôn amanah bak gata-gata neuk, taubah adat ka geupeudong lé ulama jameun, bèk kapike-pike nyak lé wakah almarhum ulama-ulama lam kubu seunang keu adat. Geulôn teuntèe, peue lom ata-ata lawét nyoe na teungoh peugah lé mak. Nyang keujeuet geutanyoe nyoe na nyan beuna ileumèe peuet macam. Peuet macam. Teuh peuet macam teungku nyoe lôn peurunoe bak droe keunoe. Nyang peutama, mengakui kelemahan diri. Nyang keudua, mengakui kelebihan orang lain. Nyang keulhèe, hormati nyang tua. Nyang keupeuet, sayangi nyang muda. Lam nanggroe kafé jeuet ka duek. Meunyoe na nyan peuet boh aneuk inong aneuk agam lam nanggroe kafé jeuet duek, lôn dua ulang. Nyang peutama, mengakui kelemahan diri. Nyang keudua, mengakui kelebihan orang lain. Nyang keulhèe, hormati nyang tua. Nyang keupeuet, sayangi nyang muda. Nyan lam nanggroe kafé jeuet taduek. Nyang peutama, mengakui kelemahan diri. Beutapatéh droe tanyoe bangai leubeh le ileumèe gob. Bèk ka tadong imum di meunasah, "Bismillahirrahmanirrahim." Beutateupeue nyak di likot nyoe na kari tingkat nasional menjadi makmum. Na kari tingkat nasional menjadi makmum di likot nyoe, beutateupeue nyoe leumoh. Nyang keudua, mengakui kelebihan orang lain. Tahormati pendapat-pendapat ulèe gurèe-gurèe ulama. Keutika kadang-kadang nyoe taneuk pialeueng sah seumayang mupakat ngon ulama ilèe nyan. Keutika hanjeuet peugah mulod mupakat ngon ulama ilèe. Keutika hanjeuet meuzikir teumanyong lé ulama, bèk taputôh huköm sidroe teuh. Karena ulama ureueng leubeh bak geutanyoe teumanyong. Nyang keupeuet, hormati nyang tuha. Ureueng tuha na nyan umu 85, geujak geumeutungkat. Tapakat pajoh-pajoh bu nyan hana jan geuab kaur. Tapakat meulhö nyan hana jan tatampa karuwa. Teutapi na keuleubehan nyan bak ureueng tuha, tateumanyong, teumanyong, tateumanyong. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe seundiri. Walaupun teuntra, walaupun polisi, walaupun ureueng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Teumanyong, ureueng tuha. Cuntoh, lam Seurati Aceh na geukarang lé Syekh Amphon Maé, "Lôn ék u glé, lôn jak koh kayèe, nyang paneuk lôn koh lhèe, panyang lôn koh dua." Dikheun lé ureueng bangai, Bahasa Aceh bahasa bodoh. Masa nyang paneuk geukoh lhèe, panyang geukoh dua. Kon bahasa bodoh. Tanyoe bodoh, beu-o tateumanyong bak ureueng tuha. Pakon nyang paneuk geukoh lhèe, pakon nyang panyang geukoh dua. Nyang beukata-kata awakah nyan, kata-kata Qadhi Malikul Adil, Imum Lueng Bata, mantong meutuléh lam buku Aceh. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil bak Panglima Tibang. Ho ka gata Panglima Tibang tacok lada tamé keudéh Turuki. Tajok lada keu Raja Turuki, tacok seunjata tapuwoe keunoe nyak taprang Beulanda. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Na katuri nyan Imum Lueng Bata, nyang timbak Jenderal Kohler. Nyang timbak Jenderal Kohler dikeue Meuseujid Raya Baiturrahman. Pat geudong? Bak kuburan Jamalulai, gobnyan tukang timbak Jenderal Kohler. Maka lôn amanah bak awak kah nyan, amanah bak kah beutingat, hana lom na nanggroe tingkat dunia perang terbesar maté jenderal. Belum ada satu negara pun ketika perang terbesar maté jenderal, kecuali Aceh ék dipoh jenderal tujoh droe. Dunan hebat Aceh. Kecuali Aceh ék dipoh jenderal tujoh droe maté jenderal di Aceh. Gohlom na dunia nyang maté jenderal ketika perang kecuali Aceh. Majat Jenderal Kohler geutimbak di Qadhi Malikul Adil, kata-kata Qadhi Malikul Adil lah. Panglima Tibang mak pengkhianat bansa Aceh. Geucok lada geupeubloe, geubelok u Beulanda hana geumé keudéh Turuki. Ka le péng geuh, pengkhianat bansa Aceh, geujak meunyeurah bak Beulanda. Isambot baik lé Beulanda, diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Jangankan sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Abu Rada, Teungku Darwis Jeunieb, Muzakir Manaf, Abdullah Syafi'i, Panglima Gajah Keng, Abu Sanusi, nyan mak ilakée bloe ulée 3 M lam konflik baroesa, na yum ulée 3 M. Sangat wajar limong neuk bintang keupada Panglima Tibang kana Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda. Panglima Tibang ka angkuh, ka cangkak geuh nyan kana pangkat jenderal, hana yum lé bansa Aceh, hana lé ulama Aceh di mata geuh nyan, hana lé pangkat. Geupeugét surat geukirém keu Raja Aceh. Nyang peutama isi surat, "Jangan coba-coba menyerang Belanda, wahai orang Aceh. Aceh belum siap menyerang Belanda." Nyang keudua, Aceh harôh peuék bendera Belanda. Nyang keulhèe, Aceh harôh peuputoh hubungan ngon Turki. Nyan surat geupeugét di Panglima Tibang diyue lé Belanda. Nyang intat lah surat keunoe Aceh. Nyang intat surat nyan dua droe. Nyang peutama ureueng Jawa, ka tuwoe lôn catet nan, nan na lam buku. Nyang keudua Belanda, utosan Belanda nyang intat surat. Ijok surat keu Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Lheueh geubaca surat Imum Lueng Bata, mirah geupinyueng. Subhanallah, Panglima Tibang asèe. Kujok lada piôh mé keu Raja Turki, kon seunjata dipuwoe, malah peutaka dijok keu Aceh. Nyan keuh nyan nyang peunoh bak Jepang untuk peugét aneuk budé péng. Nyan keuh gobnyan nyang peunoh akai u Aceh, watak u Aceh galak keu péng. Gobnyan geuyue peugét aneuk budé péng, geuyue prang laôt, nyan keuh Panglima Tibang. Maka Panglima Tibang asèe geucok geuwoe keu Aceh, lam uteuen geuteumeung Aceh, inan lam uteuen geukoh takue Panglima Tibang. Karena gobnyan yue peugét péng, bak mita péng keudroe, inan jiteumeung dikoh takue Panglima Tibang. Maka huköm karma berlaku. Sungguh biadab. Nyang mé surat nyan ureueng Jawa sidroe, utosan Belanda sidroe. Geutanyong lé Qadhi Malikul Adil, "Kamu bangsa apa?" "Saya orang Jawa, Tuan." "Oh, agamamu?" "Agama saya Islam." "Saat ini kamu sebagai apa di sana?" "Utusan Panglima Tibang saya di Belanda, Tuan." "Oh, agama kamu Islam. Berpihak kamu ke Belanda lah, Tuan." "Oh, ya. Yang ini satu lagi siapa?" "Ini utusan Belanda, Tuan." "Orang-orang Belanda. Agama, agama Belanda." "Wajar. Orang Belanda, agama Belanda, dan utusan Belanda. Wajar. Kamu orang Jawa, agama Islam, tapi utusan Belanda." "Ya, ya." "Pajan kau balik?" "Nyoe ka na idin bak tuan, kamoe segera balik." Preh siat! Geuék Qadhi Malikul Adil nyoe rumoh. Rap geutarek peudeueng bak para. Geutreun geudong bak trah rumoh. Iteubiet kata-kata dua krek lam seurati Aceh. "Nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrôp Qadhi Malikul Adil ateueh Jawa ngon surat. Crup, crup, geutumpôk sie. Geugrôp ateueh Belanda, crup, geutumpôk sie. Maka geukarang lam seurati Aceh mak, Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua. Nyan kon bahasa bangai nyan. Masa nyang paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua? Nyang paneuk nyoe hanya ureuëng Islam didong lé kafé, lhée payah koh. Nyang nyoe ureuëng kafé dong lé kafé, wajar takoh sa. Nyan geukarang lam seurati Aceh nyan. Pakon mak nyang paneuk kukoh lhée, jih Islam didong rot kafé, lhée payah koh sampai kiamat donya. Pakon mak? Aceh nyoe bak geupeudong agama nyan kon mudah-mudah. Sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Geukoh sagai lé yah teuh, geuramah sagai lé mak teuh. Geucok sagai geupeuék u glé nyan, hana bu neuk lam Beulanda, lam Jepang, mi jalimbot tan. Nyan keuh makanan yah geutanyoe neuk bak geupeudong agama ateueh nanggroe Aceh. Maka ka sayang keu agama meutuah. Nyoe dumnoe agama caci maki macam meusidroe tam beukotek dong. Kon mudah-mudah bak geupeudong agama. Kalau amanah bak aneuk lôn. Sagai keu bu, u keu eungkôt. Geulawok sagai ngon u mak geulantoe bu. Asab keu keuleumbu, geutrép broh nyak lam glé geupot asab watée bèk teupeue ikab tuboh jamoe. Apui hu keu jalimbot, geulayu jaroe bak apui hu, geurahom muka. Meunan nyak bak geupeudong agama, ateueh nanggroe Aceh nyoe meutuah ka teupeue lawak kah. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn nyang meutuah nyang jeuet-jeuet keu peujabat barô lawét nyoe meutuah. Nyang mantong umu 30 thon, lôn peugah bak awak kah na nyak, bèk kakutak-katik Islam nyang na di Aceh, bèk kakutak-katik huköm nyang na di Aceh, bèk kayue peujareueng sah seumayang nyang na di Aceh. Kamoe pakan ngon ulama nyak pakriban nyang gèt, pakon neukheun kah teungku tuha kèe ngon jih. Nyan ban bak geupeudong agama Islam di Aceh. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn meutuah, pakon geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Dua daripada silaturahmi dan ayah. Maka deungon nyan tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang cukup paléh jinoe mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Nyan nyang cukup paléh. Lôn lakèe meu'ah roh laju marot. Pakon laju marot? Kareuna Juli. Gampông lôn tuan. Lôn ni gampông. Pakon hareuem Maulid? Mubazir. Mubazir muphom mak roh buet tadi. Hareuem Maulid kareuna mubazir. Di lôn, lôn meudoa watèe Maulid beu le roh buet teuh meunasah. Pakon? Watèe lôn namiet pajoh bu beu le roh buet teuh meunasah pakon? Leupah jamèe woe geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maén geucok jampoh geuron, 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 bu geupeusapat. Boh reuteuk teuco, boh geuntang sama lado, boh iték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruek, teuleueng manok mantong meusilik-silik asoe, bu putéh ngon bu kuneng geupeusapat geuboh lam bang kreh-kroh. Geucok geupuwoe keudéh rumoh, trok keudéh rumoh geubi keu iték, geubi keu manok. Di iték sira pajoh bui meusah-sah laén that lagoe uroe nyoe hantom meurokon geubi khauri keu geutanyoe. Trok bak boh droe geubi keu droe teuleueng iték. Teuleueng-teuleueng droe geubi keu droe, bu putéh na, bu kuneng na, peue bala droe keu iték. Itu manok muleut hai klo hai. Trok bak iték rahmat. Lagèe bak ulôn tuan di Sideh Gadeng, mie 3 uroe 3 malam hana woe-woe meunasah mah. Kareuna magun lam meunasah kamoe di nasib keubeue tabung kuah beulangong. Mie hana woe-woe lam meunasah. Uroe keulhèe meutrok di asèe na nam saboh rombongan asèe tu. Ban trok asèe dikalon teuleueng lam lampôh meunasah karu asèe ngon mie. Dak basa geutanyoe, ka paloe duek noe buet hana geubi-bi thèe beutôi dikeue asèe. Ka na kah mantong mie nyoe meunasah peue bala lé uroe nyoe. Nyoe teuleueng keu tiek-tiek hana geubi thèe bak kamoe dikeue lé mie peue tra lé uroe nyoe. Itu mie muleut hai asèe hai. Di asèe nyan muleut hana muphom. Coba asèe rahmat nyang bajèe baroe lapa. Mungkin dia bukan sesalkan. Bukan dia jadi kumat pakan di Aceh geupeugah muleut keu Nabi Muhammad mata-mata. Nabi Adam kon nabi cit nabi pertama. Pakon Nabi Adam hana muleut geuh nyan. Pakon Muhammad geupeugah muleut. Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb ngon ileumèe mantek. Na geukarang di Syekh Amphon Maén lam Seurati Aceh, dalam bahasa Padang, irama jih meunoe. Nabi Adam dicipta Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam dicipta Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan lam Seurati Aceh geukarang lé Syekh Amphon Maén mak jameun. Adam dan Hawa menandakan manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugah muleut keu Nabi Muhammad, hantom pernah geupeugah muleut keu Nabi Adam. Nyan na peulihat. Payah tajaweueb mak ngon ileumèe mantek. Di Aceh nyoe na boh kayèe na padum macam, watèe geuneuk cok keu bijèh geupeu nan ruek. Ruek. Boh pineung ruek. Boh mè ruek. Boh keutapang ruek. Boh pala ruek. Boh piek ruek. Boh reuteuk ruek. Nyan watèe ka tuha ka kréng geupeu nan ruek, ruek, ruek mandum. Pakon hai mak di u ka geupeu nan uriek. Hana geukheun uruek. Keumudian di u ka ruek. Boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, u ruek. Pakon di u geubalek uriek, hana geukheun uruek. Pakon? Kareuna leubeh awai geukueh.